Lolu sasazwa ngqo lwendaba estudio 9 kwekomkhulu ye-SABC yakulen Park eGauteng naze eziphambili. We don't have an agreement. We have been engaging on their issues that they've put across. Kukho inhlaba zahlukana phakathi kwe-ANC ne-DA ekupasisweni kohlahlo lwabiwomali elithwe thaca ngumphathi wezezimali umnumzana Enoch Godongwana kwinyanga ephelileyo. Indaba ezincimisayo kubaqhubi zezokuba ayehla amaxabiso amafutha enzulwini zobusuku ngokuhlwanje. Inzwi khwelo lityala nto zakuthi sendilingqwashile mandilibethe liphala. Yenzi ne-DA izimeqelele elinye iqela kwelinye ukuphathelene nokupasiswa kohlahlo lwabiwomali elathwa thaca yinjoli yesizwe umphathi wezezimali umnumzana Enoch Godongwana kwinyanga ephelileyo. Kubonakala ngathi i-ANC isondele kwiqela i-Action SA kodwa isivumelwano singakho xa kuguzulwa uchatha kwirhafu yentengo i-VAT ukutsho. Ipalamente iza kudibana ngomso ukupasisa olu hlahlo lwabiwomali. Izingxoxo zamaqembu ezepolitiki ukuthi avotele yona izabelo zimali ezathulwa ungqongqoshe wezezimali ziyaqhubeka. I-ANC ne-DA abavumelani. I-ANC sinxenxe amaqembu amancane ukuthi abe yiwona avotela izabelo zimali zakhe ungqongqoshe wezimali Enoch Godongwana. There's been overzealousness to say that ANC have reached an agreement with the DA. We don't have an agreement. We have been engaging on their issues that they've put across. But to suggest that there is an agreement between us and them is not correct. We have been engaging everybody in the GNU, including the DA. DA have had a catalogue of issues, and they shift from time to time from one position to the other. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula uthi sivumelane ngenzeka sibe khona maduzane nje phakathi kwamaqembu amaningi eNingizimu Afrika akhipha yona i-DA. I-DA ithi angeke izivotele izabelo zimali zakhe ungqongqoshe wezimali Enoch Godongwana lokho esekubeke engcupheni uhulumeni wobumbano kazwelonke. If you engage with this process on the basis of political scoring, and then Mzwandile, it may lead to situations where in which GNU itself at the ultimate, given the outcome, have to be reconfigured. The ANC is committed to the GNU with all its partners, but the majority of partners is very important in relation to this GNU. The ANC have got no intention where we've got Indoni Zembe ngesilungu, bandiveka kuhlaba abantu. The ANC is not wielding an axe that we want to cut people in the GNU. They will cut themselves out. Ngakolunye uhlangothi ANC kanye ne-EFF sebesondelene kakhulu ngakho ukuvumelana kwezabelo zezimali zangqongqoshe. Kodwa i-EFF ifuna i-ANC ingayinyusi intela. Ngingusamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli. Ukanti ikomiti yeParlamente ejongene nezezimali ibihleli kwisitebe sengxoxo kususela ngentsimbi ye-10 ngalentsasa. Le komiti ibixoxa ngenyewe ebangela intlaba zahlukane kurhulumente womanyano wokonyuswa kwerhafu. Ukudedela enzulwini ngalo mba sinentatheli yethu yeParlamente yobulelane Philip. Sikwamkele Jolo. Khawutsho kwahlala ixesha elide kangaka kule ntlanganiso yintoni? Manibulise kuwe bawubhele nakubaphulaphula ekhaya umba obuxoxwa apha ngaphakathi kule komiti noko ubutshisa ibunzi kwaye ke amaqela opolitiko ayaphikisana ke mhlawumbe ngesisindululo esikhe sathwa thaca ngumphathiswa wezimali uEnoch Godongwana sokuba kunyuswe irhafu yentengo. Kodwa ke le komiti bekumele ihlale nje iiyure ezintathu kodwa iyathatha ixesha elipha kuyure ezisibhozo nto leyo ethetha ke mhlawumbi ingxoxo ebeziqhutywa khona bezitshisa ibunzi njengoba senditshilo. Kodwa ke eyona nto iphambili ikhutshwe ile komiti isigqibo sayo sesokuba iza kundulula ke kule ndlu yowisomthetho ukubana ke esi sindululo okanye isicelo sikamphathiswa sokuba kunyuswe irhafu yentengo makhe sibekwe bucala okwangoku ngokuba iqhinga abazanalo abaza kuxhobisa umphathiswa lelokubana ke makaphinde abuyele emva ayokukroba mhlawumbi ngeziphi ezinye indlela urhulumente anokwazi ngayo ukunyusa irevenue yakhona ngokubana ke mhlawumbi kuba iVAT ayinyuswanga
loo nto iyawuthetha ke uba urhulumente uza kudinga into phaa kuma-28 ezigidigidi zeerandi. Kodwa ke imibutho efana ne-DA ayihambisani nokubana ke irhafu yentengo inyuswe. Kwelinye icala ke umbutho we-EFF kwaye ne-MK Party bona bathi urhulumente makanganyusi irhafu yentengo kodwa makaqwalasele ke ezi nkampani zinkulu zongxowankulu kwakhona ke nabantu abatyebileyo le nto kuthiwa yi-wealth tax ngoba bona babona ingathi mhlawumbi ininzi imali enokufumaneka khona. Kwakhona ke esinye isindululo sesokubana ke makuxhotyiswe nale arhente yerhafu ukuze ikwazi ukufikelela kula 800 billion isoloko ke ingakwazi ukuyiqokelela. Uyawukhumbula ke umphathiswa ukhuphe i-7.5 billion erandi ukubana ke iSARS iphucule ubuxhaka-xhaka bakhona. Kodwa ke eyona nto iphambili apha esi sidululo sokubana ke esisicelo sokuba irhafu yentengo inyuswe sona ke siye saphakanyiswa ngumbutho we-Action SA waze ke waxhaswa umbutho we-ANC. Loo nto ithetha ke mhlawumbi i-ANC norhulumente wentsebenziswano baza kuba nawo amanani okubana ke le ngxelo yale komiti iphunyezise xa ithawathaca kule ndlu yowisomthetho. Bawubhele. Sibamba ngazo zozibini ijola leyo intatheli yethu eParlamente uBulelani Philip echuba isikhwebu ngombotshisi ibunzi uhlahlo lwabiwo-mali lonyaka mali 2025-2026. Ukanti konje ababuthi berhafu bethe ngapha kwebekulindelwe lisebe lezezimali kwingqokelela yerhafu. Umkomishinala umnumzana Edward Kisweta ubhengeze ukuba ukuzawuthi ga kusukulwa izolo iSARS iqokelela imali eki-1.855 trillion rand kwirhafu. Ngethuba esithi thaca uhlahlo lwabiwo-mali ngomhla we-12 kuMatshi, umphathi wakodongwana waqikelela ukuba iSARS ingaqokelela imali eyi-1.85 trillion rand. Umnumzana Kisweta uthi le nkonzo yababuthi berhafu ikwazile ukubetha ngaphezulu kube kulindelekile kwimeko yezoqoqosho athi inzima. Ubalule umsebenzi oncomekayo wabasebenzi baseSARS abangama-13,000. Ukwathe uninzi lweziphakamiso zekomishoni kaJaji Nugent seziphunyeziwe ukuphucula umsebenzi wale nkonzo yababuthi berhafu. The biggest factor that ultimately produced the 1.855 trillion rand that SARS collected is the focused drive on compliance work by SARS. It is that work that collectively has contributed over 300 billion rand of revenue which would otherwise not be in the fiscus. Umnumzana Kisweta ukwathe ngabangenisa inzuzo ephakathi ababinze kakhulu kule mali iqokelelwa kwirhafu ehlawulwe ngethuba abantu beqoma kuvimba wabo umhlala phansi. Ukwaliphindile lokuba ukholelwa ekubeni kuqiniswe indlela yokusebenza kweSARS ngaphezu kokunyuswa kwirhafu. Abaqhubi baza kuhlawula kancinci kwiimpompo zokuthulula amafutha ezithuthi ukuqala ngobubusuku. Ukungenxa kwehla kwexabiso lepetroli kule nyanga nekhokhelelwe kukwehla kwamaxabiso eoli kunye nerandi yomeleleyo. Kuncumo likaBlanket abaqhubi nabathengi beLomzantsi Afrika kulandela indaba ezimnandi zokwehla kwexabiso lentengo yepetroli kunye neparafini. Ngokwengxelo yesebe lezimbiwa, amaxabiso epetroli ka-93 kunye no-95 aza kwehla nge-58 cents kunye ne-72 cents ilita, ze ixabiso lediesel lehle nge-83 cents kunye ne-85 cents ilita ngokuxhomekeke kudidi lwalamafutha. Lo gama iparafini iza kwehla nge-114 cents ilita. The reason for these decreases are the lower oil prices and stronger rand against the dollar during the period under review. The minister has approved the annual adjustment to the transport tariffs and will range from 0 cents per litre in Zone 1A to 7.5 cents a litre in Zone 14C, which is in Motale and Limpopo. This will mean that the fuel prices changes will be different in the 54 magisterial district zones. Owezoqoqosho zimeleyo Elise Kruger uthi zindaba ezimnandi kubaqhubi nanjengoko lehlile ixabiso lamafutha kunelo lonyaka ophelileyo. Fuel prices are currently still R3.50 per litre lower compared to a year ago, and that will go some way to keep inflation under control. I'm expecting to see headline CPI numbers around 3%, even below 3% in March and April this year.
ngexesha lovavanyo lwerandi ixabiso le-ole krwada lehlile ze irandi yaqina xa ithelekiswa nedola yaseMelika. Sihlabele mgabane ndaba zethu imibutho yoluntu amaqela ezopolitiko amajantliziyo iinkokheli zakwalizwi nabantu mbombozweni zeli babambe imingcelele bememelela kukhuselwe iincindi zemfuzo zabarhanelwa kwisiganeko sokudlwengulwa kwentwazana yasematyatyeleni eminyaka esixhenxe nekutyholwa ukuba yadlwengulwa ngo-Okthobha nyakenye. Inxalenye yamaphulo oqhankqalazo atsho ngazwilinye kweli ukuba kwanele ngeziganeko zokuxhatshazwa kwamanina nabantwana ibe ngumbhono mxesibe eMonti eMpuma Koloni nalapho uluntu lufake uxwebhu lwezinyanzeliso kusodolophu umasipala uMbaxa waseBuffalo City. Ukuphendula kule nyewe uPrincess Faku umemelele ukuba umongameli avakalise intlekele yobundlobongela obusekelezelwe kwisini kunjalo nje kungathethwa nje koko kuthatyathwe amanyathelo angqengqwa ukugqala lo mbhodamo. Makubekho state of disaster in the next 48 hours kuke kudilishwana bana lento idibene ne-gender based violence once ukuthiwa umuntu udlwengulile kwenzeka ntoni kubekho i-standard sentence. Kambe ke icandelo lobundlobongela kwintsapho ukhuselo lwabantwana nophando ngezesondo lityaliwe matatiyele ukwenza qatha amanyathelo ophando nzulu ngelityala lokudlwengulwa kwentwazana eneminyaka esixhenxe eBedview College. Bringing criminals to book and putting perpetrators of crime behind bars remains a key priority for the SAPS. Kananjalo amawakawaka eThekwini awathulanga tu esithi mabaxhaphaqhaphise abasemagunyeni ngelityala bolekile kutheni na izikolo ngoku sezijike zacima ikamva labantwana endaweni yokuliqaqambisa. We demand answers even here at education. There are so many various cases for young children in schools that are being oppressed. So our children became voiceless now. They don't know whether the school is a safe place for them or what. Logama nakwelentaba etafile ikhwelo livakalisiwe ukuba sekukudala noko abaxhaphazi betsiba ilitye likaphungela ke ngoko mazithi xhaxhe izingqi zikarhulumente ekuqubisaneni nolu lwabhici lombhodamo wokuxhatshazwa nokubulawa kwabantu ngokunga akukho mthetho wokubakhusela. We want to see the MEC specifically so that we can address the memorandum. You are aware that multiple parents have come here to report cases and none of them have ever been followed up. And we will fight for her until justice is served. Kwimingcelele banjiweyo embombela eMpumalanga kube kukho nexhoba lentombazana eneminyaka eli-15 nekutyholwa ukuba nayo yadlwengulwa ngumfundisi ntsapho esikolweni ngelinge lokumthuma intambo. And he pushed me against the wall. And then he started telling me how much he loved me, how much he cares for me, and how much he's going to miss me because he was leaving the school to go to a new school where I was actually going to go to in the first place. Umama walentwazana uziva eshiywe kwesinomhlwa yinkqubo yezobulungisa yeli nanjengoko esithi oko wayethenjisiwe ngokuba elityala lisephantsi komtshutshisi. Ukanti ke lemigudu ingaka yoluntu iza emva kokuba kusike emathunjini isicelo esibhengeziweyo kubemi ukulwela ixhoba lentwazana eneminyaka esixhenxe safumana utyikityo olungaphaya kwabantu abangama-600,000. Amalungu osapho lwasebukhosini kwaZulu acela inzolo nomanyano kwikhaya lobukhosi njengoko amalungu aphezulu ebedibene kwintlanganiso kwibhodi kwakhangela amakenkane kwanongoma kulandela ukutyhutyha koshicilelo kumakhasi ezonxibelelwano kuvakala ilizwi lekumkani uMisuzulu kwaZwelithini ethetha ngokurhabana nodadewabo. Intlanganiso kwintsuku nje ezimbalwa emva kokuba olushicilelo luthendi kumakhasi ezonxibelelwano kubandakanyeka ikumkani yamaZulu uMisuzulu Zwelithini ethetha ngamazwi arhabaxa kudade wabo. Aqala ukwenzeka lokhu ukuthi nje namhlanje esithe seza sifoja iunity imonke ineindaba zayo eyixoxayo. Ngakho ke mhlawumbe umuntu akasho nje siyasidinga ispace ukuthi njoba siqhamuke ebuhlungwini obungaka sisadinga ukuthi sihile sisadinga ukuthi sibambane kakhulukazi izingane zenkosi ezilapha ngaphakathi siyadinga ispace sokuthi sinikezwe bangagcina abantu bexoxa
indaba zalapha ekhaya beyixoxa ngendlela yabo. Kumkani ke ithe yakhupha ingxelo ivuma ngenene ngolushicilelo kodwa esithi oku kusetyenziswe ngaphandle kwemvume yakhe kwaye etyholwa ngelithi elinyathelo lisetyenziswa njengenxalenye yokumnyelisa igama lakhe kwanombhodamo okhoyo wokumguzula esihlalweni. Yonke into manihlangana ezumndeni niyakhuluma ngezinto but akukona ukuthi siyokhuluma ngemedia ukuthi njoba ngisho nithi media akisiyeke sixoxe indaba zethu as a family. Amalungu osapho ahloniphekileyo awavumanga ukuphefumla koko bekuthethwa kwintlanganiso kwaye nodade wekumkani uNkosazana Nomkhosi kunye noNkosazana uNtando Yesizwe bebekhona kule ntlanganiso. Lisa Dumezweni kwindaba ze-SABC ndiseRhawutini. Umphathi wobambiswana ngolawulo nemicimbi yemveli eMpuma Koloni uMnumzana Zolile Williams uthi usekela sodolophu wamasipala uMbaxa Nelson Mandela Bay uMnumzana Gary van Niekerk unikwe ithuba lokuba aphendule kuya yena mphathiswa ngokuphathelene nesicelo sokuba nqunyanyiswe ebhungeni. uMnumzana Williams ebethetha nonondaba ngethuba ebhengeza ukuba utyumbe umlawuli webhunga wethutyana kunye nosomaqhuzu wezimali wethutyana kumasipala eNMB. Phathiswa uthi xa selefumane impendulo kaVan Niekerk uzokuthatha isigqibo sakhe sokugqibela ngumnqumamisa. uVan Niekerk ujamele namatyala zobuqhophololo nokuphula imithetho ehambisana nolawulo lwezimali zomasipala eMunicipal Management Act ukusukela ngexesha ngusomlomo webhunga. Utyholwa ngokuqesha amagqwetha azokulwa kumsusa njengolungu lombutho lwakhe. Ikomiti ethutyana lomasipala yaphakamisa ukuba anqunyanyiswe okanye asuswe njengokuceba. Kulo nyaka ophelileyo ibhunga lavotela ukumnqumamisa. Isigqibo siphinde sarhoxiswa libhunga. Nam ndimbhalele ukuba makaphendule kwezi zinto i-council ithi izifumanisile. Emveni kokuba ephendule istep endinosithatha ingaba kunqumamisa okanye ndithi hayi ukunqumamisa noko engathi kulula makagxothwe ndenza nje umzekelo. uTed Pillay unyula njengombambela umlawuli wesixeko waze lonwabo gongqo unyula njengentloko ofisi yezimali. Bonyule isithuba senyanga ezintandathu. Qiniseka into yobana yonke imali ethe yanikezelwa for imeko ye-disaster kufuneka loo mali isetyenziswe ukuze ubomi babantu butshintshe, especially abantu baseKariyerha neziphaluka zalapha eBhayi. Ungasebenzisi imali koomasipala ezibekelwe bucala kujongana neentlekele ngomnye umba ongaxolisiyo kuWilliams. Ndingulerato Fekisi kwindaba ze-SABC eGqeberha. Qonqololo khuthatha ziyaguqa ziyakhotha mezalenhlwa masikhongozele zangomso ngesizulu de kubeliqelizayo makube chosi behele.